Game time! Love you! Hey, Papa's here! Oh, ang dami oh. Mag-sleep over si Sandy. Good job, boy. Good luck! Let's go, game time! O, try natin talunin. Alam ko mga shooter, mga Chinese. Sandy! Not Chinese. Not Chinese. Ibang international school. So, let's see. Artadi boys. Laban. Grabe, 4 floors. Oh, nice gym. Hey son, good luck. Thank you. Okay, good luck guys. Yag, Santi. Let's go team, let's go. Yago, dress up. Santi, your opponents are big, pero you can do it, okay? Ganda na. Can I see? Ah, nice. What number? Turn around. 11. Nice. That's her birthday. Ah, no, sorry. 11 pala is Mateo. Yeah. Oh, ganda na ng katawan niya. Ano? Grabe. Yags, gumaganda katawan mo na. Nice, Yags. Pop na, baby. Let's go. Hindi na yung kalaban nyo. Nag-warm up na. Lakas yan. Everest. Ito, kain Chinese. Walang Chinese. Artadi boys, oh. Wala si Mateo, guys. Dalawang Artadi lang ang lalaban. Oh. Dalawang Pogi boys lang. Kalaban nila yun. Artadi boy, oh. Oh, nice move, son. Game time, game time. Ang problema, isa lang ang referee. Late. Chill lang muna kayo dyan, guys. Time out. Nice shot. Nantipaklong. Patay tayo dun. Marunong. Uy! Nice po, boy! Traveling! Pare, Pinoy step yun, pare! Ay! Nice on, Yags. Jarte. Sayang, Santi. Bawi. Nice move. Foul ka, boy. Nice one, Santi. Pinasa sa kapatid. Uy, crossover. Nako po, magaling sila, magaling kalaban. Patay tayo naman, sabi ko na. 6-0 na, pre. Ay, nako. Nice one, chance. Pagod na eh. Patay ka na naman. Wala kayong resistensya. Patay tayo. 10-0. Lalaki. Oo. Ayun. Pagod na itong isa. Uy, crossover. Yago. Good pick, Yags. Nice pass. Shoot mo. Go, Yags! Palaban. Nice one, Yag. Laban. Uy, nilipat dun. Uy, Yago, 3 points. Sayang. Nice one, Yags. Skarte. Nice move, Santi boy. 3 seconds ka, boy. Mahuli ka ni Kuya. Nice one, Sans. Keep moving, Sans. 13-0, boys. Gising kayo.
Tiago. Oh. Papagod ako sa inyo eh. Dribble kayo ng dribble eh. Oh. Ay nako. Jags. Ay nako, shot clock. Gago, diskarte. Uy, tumira ng 3 points. Sana ka ng tatay mo. Gago. Nice pass. Shoot na wakas. Ayaw pa rin talaga. Huli. Five seconds. 4, 3, 2, 1. Time out kayo. Regroup. Nice pass, shoot mo naman, Yago! Patay mo naman. Ay na, ayaw talaga. Pagod. Uy, crossover. Counted. Ayan, makakashoot ka na. Foul. Let's go. Shoot mo lang yan. Yun, oh. Parang tatay niya, oh. Anak ka ng tatay. Mintis pa rin. Sabay. Isa lang. Chill lang. Kapal na yung mga yan. Patay na yan. Wala pa rin. Takihin mo na. Sa'yo na yan. Foul. Counted. Oh, may opportunity ka ulit. Come on, dali rin. Alagayan mo tatay mo. May shooting sa free throw. Yun, no? Gusto ko sa'yo. Wala, i-shoot mo. Anak ng tipak mo. Okay, second shot. Item lang, boy. Suabe. Wala. Nakachamba. Pero magaling ka naman talaga. Tambak pa rin guys. 26-9. Ay na. Pero Santi, kita mo naman, di ba? May puso pa rin. Eh, tsaga-tsaga lang. Tsaka hindi, yung teammate nila hindi nagpa-practice mga kabarangay. So talagang wala. Walang play, walang depensa. Itong coach sila eh. Ayun, yung coach sila. Lunch time lang sila nagpa-practice. Tira ulit. Nice pass. Labol. Huli mo. Huli ka, boy. Nakatawang pa. Tayo. Sabi, kausapin mo yung referee. Sabi nga nila sa kanina, patingin daw muna ng birth certificate. Oo, patingin muna. Takot na ano na sila. Pasok. Ano to, mga under 15 na to eh. Sila mga under 12 lang, under 13 eh. Ayun, anong musical yan? Patay, wala, apply. Number 1. Takbo! Go, Sandy! Bagsak. Gusto niya yan eh. Gusto niya pa masaktan sa loob. Lumalaban yung batang yan. 12 years old lang yan eh. Sakit daw ng katawan niya. Jags, pikan mo. Tiago, pipik lang yan. Uy, crossover naman. Unay pasa dyan. Ando. Nako to. Uy. Good move. Diskarte boy. Oh my God. Uy, between the legs pa. Sayang, hindi lang
Patay mo, Yago. Okay lang. Good shot, Yago. Isa pa. Bigay mo kay Shanti. Uy, good in and out. Uy, wala ka natin pa. Nice pass. Wala. Nice pass, oh. Wala. Oh, bigay Shanti. Okay. Nakabo na into agad. Pagod na. Counting. Foul counting. Ayos na rin ito. Basket count. Okay, Yago. Good job, boy. Come here. Naiya talaga itong anak ko. Yags. Good job. Okay, good job. Okay yan. Pagod na to eh. At dito lang kami taga-suporta. Ay, nako. Sa anti-error na naman. Oh. Go, Shanti! These guys look more. Nice one! Nice! Ayos lang. Masaya na. Pare, masaya tayo tol ha. O, yan. Masaya tayo. Eh, laban lang. Laban lang. Patay tayo. Wala talaga. Ang score. 44-18. Olats tayo mga Cubs. Olats. Pero fight lang. Diba? 52-22. Masaya ako na syempre our daddy boy is playing. Yago. And Sandy boy. Nice. So, di pa nagsawa. Hindi pa nagsasawa. I'm proud of you! Love you! Ang galing na ito. Kahit tamba kayo, I have so much fun watching you guys because Artadi boys teammates, Santi got 8 points. Good job, boy. Oh, si Mama! Yun pala, nag-connect na tayo lahat Love you guys. Love you. Galing. Panalo si Santi. Ano?